Nos o dda, Chris wedi saith os fawrth ma'n ddagol o'ch cwmni chi, ac mae'n gynnu'n yr aglen orlawn ar eich cyfar chi heno. Mae nifer o'r tîm wedi bod ar grwydir, ac mae Sian lawr yn y brifinas ar gyfer arddangosfa gorbennig yng Nghanolfan y Millennium. Dwi'n Sian. Ydw wir, John, fel y gweli di arddangosfa o ffotograffau sydd dan i ma o waith y ffotograffydd Cambridge Jones. A maen nhw gyd yn luniau o enwogion o Gymru sydd wedi gwneud eu henw yn myd y celfyddydau. Ydy'n y luniau lliw neu ydy'n y luniau du a gwyn hefyd? Wel, tipyn o bopeth y dweud y gwir, a tipyn o bawb hefyd ambell un falle sy'n synnu, John, sydd â chysylltiad â Chymru. Ond yma rai o'n nhw fan hyn, John Cale, fan na, Bryn Terfel fan hyn, ac wedyn y canwr opera Robert Lloyd fan na, a fan hyn y bardd Owen Shears. Felly mae yna bob math o bobl yn yr arddangosfa yma, yn geidi'r hanes i gyd tipyn bach yn eis ymlaen, John. Ti di enw i ambell un, mae Sian Thomas yn ddeulach na bob un onyn nhw. Diolch galon i ti. O, diolch, John. Wel, arddangosfa ffotograffau sy yma, ac ers i ti fod gyda ni drwetha, John, mae'r arddangosfa wedi agor yn swyddogol. A fel y gweli di, mae yna gryw mawr o bobl eisoes y mwynhau. Wel, ydy'r ferch draf yna yn y ffrog lliw hifen. Hi yw'r cynllunydd Emma Griffiths, a dyma ei llun hi. Fanna, sy'n lle ti weld e? Dyna ni. Felly, mae yna nifer o bobl sy'n ymddangos yn y lluniau yma hefyd. Maen nhw gyd yn bobl sy'n wedi gwneud eu marc yn y byd creadigol. Geidi'r hanes i gyd yn ei tyfu bach yn eis ymlaen, te, John. Mae gen i gyfraniad i'r arddangosfa fel mae'n digwydd. Mae gen Sharon Lee yn y fan hyn o rwy'n sydd ddim yn enwog. Na ni. Felly, David, os gael ei ddweud. A mae gen i Lee o rwy'n sydd yn enwog ac yn heiddi lle yn yr arddangosfa. Beth ti'n fel, Sian, os yw'r rhyw ddwlch bach yn cyfarnu? Wel, mae dych chi'ch doi fantes fawr drosto fi, achos i chi'n gallu gweld fi a'r lluniau, ond dwi'm yn gallu gweld chi na'r lluniau sydd â chi, ond mi gymau bod nhw yn glasuron, te, John. Gyd i heddi Cymru bod Sharon yn tynnu gwell llun na fi. Fydden ni efo chdi wedi'n eich gwybod eich o'n galon, Sian. Ac fydden ni efo chi tha? Hefyd. Tenodd yn ofyn y Millennium Caerdydd, mae noson agoriadol arddangos o luniau enwogion Cymru sy'n adnabyddus ym myd y celfyddydau. Mae Talking Pictures wedi threfnu mewn cydweithrediad a swyddfa'r cynulliad yn Efrog Newydd, a bydd yn cael ei ddangos yn Llundain, Los Angeles, America. Ond mae'r cyfan di dechrau heno yng Nghaerdydd, a fel da chi'n gwybod, Sian sy'n barod. Ie, John, croeso nôl ato ni fan hyn i ganolfan y Millennium lle. Fel y gweli di, mae yna fwrlwm a diddordeb mawr yn yr arddangosfa yma o waith y ffotograffydd Cambridge Jones, sy'n hybu Cymru ac yn mynd i hybu Cymru ar draws y byd i gyd. Na, mae'n gobrysur mae'r hyn o bryd, felly fi es i'n ffodus iawn y prynhaw mae allu bwrw golwg ar yr arddangosfa pan oedd y lle'n gymharol wag. A phryd hynny, sgwrsio gydag un o'r trefnwyr a'r ffotograffydd ei hun. Daeth Cambridge i fy ngweld i yn Efrog Newydd gyda'r syniad yma o greu casgliad o luniau o bobl enwog o Gymru. Wnaethon ni eistedd lawr a trafod y peth a daethon ni lan gyda'r syniad yma o greu casgliad o luniau o bobl sydd yn greadigol sydd yn dod o Gymru ac ar un pryd daethon ni lan o'r syniad i recordio nhw a bod nhw'n siarad am beth sydd wedi ysbrydoli nhw mewn bywyd. Roeddwn ni eisiau gwneud rhywbeth i Gymru a dangos Gymru i'r byd. Mae Cambridge yn ffotograffydd heb i ail yn fy marn i. Ni'n lwcus iawn i gael e bod e'n dod o Gymru. Mae e'n dod â rhywbeth arbennig iawn allan o bob un o'r bobl yma. Dwi'n credu bod nhw i gyd yn hapus. Y rhai sydd wedi gweld eu lluniau yn hapus iawn. Roeddwn ni eisiau dewis bobl gyda cysylltiad cryf a chefallu yn asgwyl a Chymru. Talking Pictures yw enw'r arddangosfa, ac fel mae'r enw'n awgrymu, mae yna dab sain i gyd fynd gyda phob llun, lle mae'r unigolion yn sôn am yr hyn sydd wedi eu hysbrydoli nhw. Fe gwmpas i mewn cariad ag actio, pan ges i'r cyfle i actio ac i actio yn broffesiynol yn ifanc iawn. A, wel, i bod yn onest, doeddwn i ddim yn actor o fri o bell ffordd bryd hynny. Felly, fe sydd wedyn ni yn ddeunaw oed i astudio actio. Beth sydd yn dda beth ti clywed i lleisiau yw bod nhw gyd yn sôn am bethau gwahanol. Felly mae hyn yn agor
yr arddangosfa allan, hyd yn oed yn fwy, achos mae bobl yn siarad am Bregethwyr Cymru, neu maen nhw'n siarad am Bob Dylan, Tina Turner. Mae bob math o bethau yn tu ôl i'r lluniau yma yn yr, gyda'r sain. Dwi'n credu o'r troion cyntaf ges i'n syfrdanu gan perfformiad oedd Richard Burton yn Look Back in Anger. Dwi'n cofio meddwl ar y pryd, le can ni wneud hwn? Ydy pobl wedi synnu wrth weld y lluniau yma bod rhai o'r cymeriadau i ni'n gweld yn Gymru? Odyn, yn bendant, a mae hynny yn rhan o beth i ni wedi bwriadu wneud. Eddie Izzard, er enghraifft, mae pobl yn gweud, wel, diwedd ddim yn Gymro, sydd yn wir, ond dyfodd e lan yn Sgiwyn, aeth i'r ysgol yn Porthcawr, a pan oedd e'n byw yn Sgiwyn, bu farw i fame, a mae Cymru wedi mynd yn ddiweddar yn bwysig iawn iddo fe, mae wedi bod yn rhedeg llawer iawn yn ddiweddar, wy'n siŵr bod pawb yn gwybod hynny, ac yn aml iawn, mae wedi diweddu'r ras yn Sgiwyn er cof, yw fame. Felly, oedd e'n awyddus iawn iawn i wneud hyn, i gofio am ei fame. Nes i really enjoyio, a nath i fi deimlo yn falch iawn bo fi'n Gymro. Yn cadw cwmni a fi nawr, mae Bet Davies sy'n benneth materion corfforaethol i ganolfan y Millennium. Bet, arddangosfa fawr gan ffotograffydd nodedig, chi wrth eich bod bod efo'n un? Wrth yn bod dda, oedd hwn yn hedyn o syniad beth sy'n trafod efo Cambridge a Catrin Brace ddwy flynedd bron yn ôl i heddiw, a mae mor braf cael gweld hwn wedi blodeio i fod yn rhywbeth mor arbennig, a'r ffaith bod o hefyd yn mynd i Efrog Newydd, i Lundain ag i LA. Gwych o beth. Ond yn dechrau fan hyn, dyna'r beth bwysig. Dechrau fan hyn, ie. Dyna beth sy'n digwydd, mae mwy a mwy o bethau'n dechrau fan hyn. Mi roedd y prif weinidog Carwyn Jones, mae Gynef ac yn dweud bod e'n gyfle i hybu Cymru ar draws y byd. O, does dim dwywaith. Mae diwylliant yn fod i hyrwyddo Cymru, ac wrth gwrs cael y ser yma, a di llawer o bobl ddim yn sylweddoli i cysylltiadau nhw efo Cymru, wedyn mae e'n gyfle gwych i roi Cymru fach ar fap y byd, ac i ddangos y talent, yr cyfraniad mae Cymru wedi wneud. A mae'r ffotograffydd ei hun wedi ail ddarganfod i Gymreigdod ac yn dysgu Cymraeg chwarae teg ddefa nawr. Ydy, mae Cambridge yn dod o Lanidloes a mae wedi bod yn sgwrsio fo fi yn Gymraeg. Gwych. Bet, diolch yn fawr iawn, bob hwyl gyda'r arddangosfa. Mae'n mlaen gyda llaw tan 5:20 o'r mis nesaf, John.